Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe e, ja ja shakawn ai hku re. KBC muna online TV kaw nna, dai ni KBC hpung shawa, hpung kanu kawa ni, nawku hpung ni de, manggang masat laban hte seng nna, Karai Kasang a mungga hpe karan kachyan lu ai lam hpe e, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shawng nnan shakawn ai lam hpe tsun mayu ai hku re. Nu wa ni yawng ngwipyaw nga u ga law. Anhte shaning shagu, manggang masat laban hpe e, mungga ni hpe anhte lai ladat amyu myu hte jawm madat n-gun la ai zawn, dai ning mung ngai hku nna, Chyum laika masum hpe lata da nna, ndai Chyum laika hta mahta nna, Karai Kasang a mungga hpe e lata san da ai re. Ga baw hpe e, Yehowa ra sharawng ai lam, ngu nna ga baw hpe jaw da ai re. Chyum laika gaw anhte Bu Hkawm laika daw kaba 12, kaji 10, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5, Luka laika daw kaba 17, kaji 11 kaw na 19 hpe la nna, ndai ga baw hpe e jaw let, anhte nu wa ni yawng n-gun jawm la sa wa ga, ngu na shawng nnan hku na mung matut nna tsun mayu ai hku re. Nga jang gaw, anhte mungga hpe rai n karan chyan sha yang, Karai Kasang a mungga hpe shawng shawng nnan hti na re. Shawng nnan gaw, anhte Bu Hkawm laika daw kaba 12, kaji 10 hpe shawng hti na re. Sumwi mung sum na dawm mat wa ai. Shaloi jang, yu u, Miriam hta manggang kap nna hkyen zawn hpraw nga ai. Arun mada yu nna, Miriam hta manggang gang ai mu jang, matut nna, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5, kaji 14. Shing rai, shi gaw Karai Kasang a masha wa tsun ai hte maren, Yawdan hka de yu wa nna, shi hkum hpe sanit lang kaprup jang, shi a hkum shan gaw ma kaji a hkum shan zawn rai mat nna, shi gaw sam pra wa ai. Ai jahtum hku nna, Luka laika daw kaba 17, kaji 11 kaw na 19 hpe matut hti na re. Ya, Yerusalem mare de sa wa nga yang, shi gaw Samari mung hte Galili mung lapran hku ga sa wa ai. Kahtawng langai mi de shang yang, manggang kap ai masha marai 10 Yesu hpe hkap tau nna, tsan tsan e tsap nga let, Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la mi law, nga nna jahtau ma ai. Yesu shanhte hpe mu jang, nanhte a hkum hkinjawng ni kaw wa madun dan u, ngu dat nu ai rai nna, shanhte wa nga yang pyi san pra mat ma ai. Shanhte hta na marai langai mi gaw tinang hkum san pra mat sai mu chye jang, bai nhtang sa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shagrau sha ai hte, Yesu a lagaw nhpang e dingnyawng dagup nna, shi a chyeju hpe shakawn ya wu ai. Dai wa gaw Samari masha rai nga ai. Dai rai nna, Yesu gaw, marai 10 san pra mat ma sai n rai ni? Marai jahku gaw kanang rai wa ma sa ta? Ndai jatsam masha hta kaga, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na, bai nhtang sa ai langai mi mung n nga a ni? Nga nna sawn nhtawm, dai wa hpe, rawt wa nu, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nit dai, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Ya ndai Chyum ga hte e, ga baw hte lakap nna, dai ni anhte n-gun jawm la sa wa lu na matu, ngai hku nna, ga baw kaba masum bai garan nna i, n-gun la na matu, lata san da re. Dai gaw, nambat langai hta e, manggang gaw hpa majaw byin ai? Chyum laika hta gara hku tsun da ai? Lahkawng hta e, hpa majaw manggang kaw nna lawt lu ai? Masum hta gaw, manggang ana shalawt hkrum ai ni kaw na sharin la lu ai lam, nga nna, ndai ga baw masum hku nna, dai ni anhte manggang masat laban hta e, nhtoi hta e, anhte yawng Karai Kasang a Wenyi n-gun atsam jawm la sa wa ga, ngu na tsun mayu ai hku re. Nga jang ndai ga baw kaba masum a yaw shada lam hpe matut na kachyi mi tsun ga, nga shaloi gaw, yaw shada lam gaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hte hpung a ningbaw ningla ni yawng hpe Yehowa ra sharawng ai lam ni gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte hta e Yehowa Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai ni gaw hpa baw rai ta? Ngu ai lam law law nga ai hta na, ndai manggang kap ai masha ni a mabyin hta na i anhte n-gun atsam jawm la na matu, yaw shada let e, ndai ga baw masum hpe e, lata san na matut na n-gun la na matu rai nga sai re. Dai majaw gaw, nambat langai hku nna, hpa majaw manggang ana byin ai, ngu hpe anhte yu ai shaloi gaw, Chyum laika hta e, Karai Kasang gaw ndai manggang ana kap ai lam ni gaw ndai yubak mara a majaw, mara a majaw re, nga na i ndai Jaw Jau laika daw kaba 14, kaji 36 hta tsun da. Manggang kap sai ni gaw masha uhpung kaw nna jahka kau hkrum ai i, masha jahpan hta n lawm sai, matsat shabat re ai, yubak lu ai ni re, nga nna tsun da lam hpe mu lu ai. Ga shaka ningnan hta anhte matut yu ai shaloi gaw, Yesu mung ndai ana ahkya hte seng ai lam hpe e, mara a majaw re, ngu lam hpe shi htawng madun da lam nga ai hku re. Dai gaw anhte Marku laika, daw kaba 2, kaji 1 kaw na 12 hta hti yu ai shaloi, hkum katsing si ai masha langai hpe e, Madu Yesu gaw, "Sha e, na a mara hpe raw dat kau ya sai," nga nna tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, anhte ndai machyi makaw hkrum ai, ana ahkya byin ai lam gaw, anhte a mara, yubak mara a majaw re, ngu nna ndai Chyum laika hku na anhte sawn la mai nga ga ai hku re. Dai sha n-ga, ndai Yawhan laika, daw kaba 9 kaji 1 kaw na 3 hta anhte matut na yu ai shaloi mung, ndai Madu Yesu Hkristu gaw machyi makaw hkrum ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu, Karai Kasang a atsam arai hpe shadan shadawng na matu re, nga nna mung gaw tsun da nga ai. Rai timung, ndai manggang ana hte seng na yu ai shaloi gaw, ndai gaw masha langai a mara a majaw byin ai re, nga nna htawng madun da lam hpe mu lu ai hku re. Matut nna anhte ndai manggang byin ai, hpa majaw byin ai ngu hpe anhte ga shadawn hku nna yu ga nga shaloi, anhte marai masum a lam hpe yu nna, gara hku na manggang byin ai, hpa majaw byin ai, ngu ai hpe anhte yu nna n-gun la, sharin la na lam anhte nga nga ga ai hku re. Nambat langai hta Miriam hte manggang byin ai lam hpe anhte yu ai shaloi, Miriam gaw Mawshe hpe n ju n dawng ai myit rawng ai. N ju n dawng ai myit rawng ai. Mawshe galaw lu ai lam hpe shi mung galaw lu ai, nga nna shi grai myit hta e gumrawng wa, byin dum wa ai lam nga ai. Lani mi gaw Miriam hte Arun gaw Mawshe hpe e, ndai tara maigan num, Kusha num la ai nhkan e, Mawshe hpe n ra ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw an yan a n-gup n-gau hte mung, Karai Kasang gaw magam bungli law law galaw lai wa sai. An yan a n-gup n-gau hku na mung, Karai Kasang a mungga law law hpe e htawn tsun shalai wa sai, n rai ni? Nga nna gumrawng ai, rai dum ai myit rawng wa ai hte e tsun shaga shut ai hpe Karai Kasang na, Karai Kasang na majaw, Karai Kasang gaw nachying pawt ai, nga i, nachying pawt ai. Hpa majaw, Mawshe gaw Karai Kasang a man hta e manu mana Karai Kasang manu shadan ai ningbaw ningla langai re ngu hpe e, anhte Bu Hkawm laika, daw kaba 12, kaji 7 hta e anhte hti yu shaloi mu lu na re, gara hku tsun da ta, nga shaloi gaw, rai timung, nye a shangun ma, Mawshe gaw dai hku n rai, shi gaw nye a nta ting hta kangka re ai wa rai nga ai, nga nna, ndai Chyum laika hta e tsun da lam hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, Miriam a manggang byin ai lam gaw, gumrawng ai, chye dum ai, kung dum ai byin dum ai myit jasat ni a majaw, Karai Kasang gaw shi hpe e yubak mara jaw ai majaw byin ai re, ngu na anhte sharin la mai nga ga ai hku re. Lahkawng hta gaw, Naaman, Suri hkawhkam a hpyen du wa Naaman a lam hpe yu ai shaloi, ndai Chyum laika labau ni hpe anhte yu ai, Chyum laika gaw anhte hti yu ai shaloi mu lu na re. Karai Kasang gaw tawng marang Suri masha ni hpe e shi jai lang ai, jai lang mayu ai, shagrau shatsaw da ai lam nga ai a marang e, Naaman mung ndai Suri amyu masha ni a matu hpyen du tai na matu, Karai Kasang lata san ai hte mying lu ai hpyen du langai re ngu lam hpe anhte chye lu ai. Rai timung, Naaman a sak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi, labau sara ni, Chyum labau sara nkau mi ka da ai gaw, Naaman a manggang byin ai lam mung, ndai rai dum ai, rai dum ai majaw byin ai re, gumrawng ai majaw byin ai re, nga nna tsun da lam hpe mung mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, Naaman a manggang ana mung, gumrawng ai, rai dum ai majaw, Karai Kasang kaw na yubak mara hku nna e ndai byin ai lam hpe e anhte mu lu ai hku re. Masum hta gaw, Gehazi ngu ai myihtoi Elisha shangun ma, manggang hpa majaw byin ai. Ndai gaw, Gehazi a manggang byin ai lam hpe yu ai shaloi, shi a madu myihtoi Elisha n la shangun ai mayun kumhpa ni hpe e shi la ai. Hpyen du Naaman kaw na shi la ai kumhpaw kumhpa gaw, talenta 2 hte e hpun palawng man lahkawng re ngu lam hpe chye lu ai. Dai lam hpe myihtoi Elisha chye shaloi grai pawt ai. Grai pawt ai majaw, myihtoi Elisha hpa baw tsun a ta, 2 Hkawhkam laika, daw kaba 5, kaji 26, 27 hta e shi tsun ai lam hpe anhte lai mi yu yu ga. Myihtoi Elisha gaw Gehazi hpe kaning nga tsun a ta nga shaloi, ya gaw aja gumhpraw, hpun palawng, tsanlun sun, tsabyi sun, sagu, dumsu, mayam la, mayam num, hkam la na aten rai nga a ni? Tsun mayu ai gaw, ndai la na, kumhpaw kumhpa, ja gumhpraw, arawng aya, hkam la na aten n re ai kaw, nang ndai zawn hkam la ai gaw, grai shut sai. Dai majaw gaw, nang hte na nta masha ni kaw, ndai manggang ana gaw, prat dingsa e akap nga nu ga, nga nna, shi a madu myihtoi Elisha dagam kau ai majaw, shi hta e yubak hkrum nna, manggang ana kap ai re, ngu lam hpe e anhte chye lu ai hku re. Dai majaw, hpa majaw manggang ana byin ai, ngu lam hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe n madat ai, yubak mara majaw re, ngu lam hpe e ndai ga shadawn hku na mung, anhte jawm sharin la, dat e n-gun la mai nga ai hku re. Nambat kaba lahkawng hta gaw, hpa majaw manggang kaw nna lawt lu ai. Chyum laika hta e, ndai ana ahkya kap ai ni law law hpe e shamai shatsai ya lam, tsun da lam nga ai. Dai hta ndai manggang ana kap ai lam mung, anhte shamai shatsai hkrum ai lam law law, lang law law, anhte Chyum laika hta yu ai shaloi mu lu ai hku re. Rai timung, gara hku nna, hpa majaw, ndai manggang kaw na shanhte lawt lu ai, ngu ai lam ni hpe anhte chye da ra nga ga ai hku re. Dai majaw gaw, ndai ga baw nambat lahkawng hta e ga shadawn hku na, anhte ndai manggang kaw na lawt lu ai ni a lam hpe e, anhte yu na marai mali, mabyin mali a lam hku na anhte yu na jawm sharin hkam la ga, jawm n-gun la ga, ngu na tsun ya. Shawng nnan, Miriam, nambat langai hta Miriam a lam hpe e anhte jawm yu ai shaloi, Miriam manggang kap ai hte, kahpu Arun gaw Mawshe hpe grai hpyi nem ai, tawng ban ai, Karai Kasang kaw kyu hpyi ya rit, an yan shut saga ai, nga na, akroi anoi hpyi nem tawng ban ai majaw, Mawshe mung Karai Kasang kaw kyu hpyi ya ai hte, ndai Miriam gaw dap shinggan de sanit ya nga ai ngut ai hpang e, ndai manggang kap ai kaw na lawt wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Lahkawng hta, Naman a lam hpe yu ai shaloi, shi gumrawng ai, myihtoi wa tsun ai, Yawdan hka kaw sanit lang kapru na matu, hka kapru na shamai na matu, tsun ai shaloi, shawng daw de shi grai pawt ai, grai pawt ai. Ngai zawn re hpyen du hpe, kaja wa nga jang, hpyen du Naman gaw, shi nan myihtoi wa nan, Karai Kasang a masha myihtoi wa nan shi kaw sa nna, Naman ni chya rai nna, kyu hpyi shaman ya na, masawp, Naman chya masawp rai nna, kyu hpyi shaman ya hte e, shamai ya na hpe shi ra ai. Rai timung, dai hku n byin wa ai shaloi, shi nnan e grai pawt ai, grai pawt ai. Ngai zawn re masha hpe n kaw n law di ai, nga i. Yawdan hka hta grau hkrak ai, Damasku mare makau na, Abana hka hte Hpapa hka, nga ninglen ngai hpe hpa majaw yu maya re Yawdan hka kaw sanit lang sa kapru na matu tsun a ta, shi grai pawt ai. Rai timung, jahtum e, shi shi a myit hpe shagrit kau ai majaw, shagrit kau lu ai majaw, myihtoi wa tsun ai ga hpe shi gap la nna, Yawdan hka kaw sanit lang kapru ai shaloi, shi a manggang gaw mai wa ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi, Naman a manggang mai wa lam hpe yu ai shaloi mung, anhte, Naman gaw shagrit shanyem ai myit rawng wa shaloi, ndai manggang ana kaw na mai ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Masum hta gaw, masha langai manggang ana kaw na lawt ai lam. Mahte laika daw kaba 8 kaji 1 kaw na 4 hta rawng ai mabyin re. Masha langai manggang byin ai wa gaw, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, shi hkum shi grai n ging dan dum ai. Dai majaw shi gaw, Madu Yesu hte hkrum ai shaloi pyi, "Madu e, nang hkraw n yang gaw, nang hkraw n yang gaw, ngai ndai ana hkya kaw na san pra wa mayu ai," ngu nna Madu Yesu Hkristu hpe shi hkum shi grai n ging n dan dum ai hte, tsun dat ai lam hpe mu lu ai. Shaloi Madu Yesu gaw, "Ngai hkraw nga nngai," nga hte, shi a ana ahkya mai wa lam hpe mu lu ai hku re. Ndai kaji 4 hku na mabyin hpe anhte yu ai shaloi, masha marai 10 manggang ana kaw na lawt wa ni a lam hpe yu ai shaloi, ndai masha marai 10 a mabyin gaw Luka laika daw kaba 17 kaji 11, 14 hta rawng ai lam rai nga. Rai jang e, ndai masha marai 10 gaw masha uhpung hte tsan tsan Madu Yesu Hkristu hte mu ai shaloi, hkrum ai shaloi, grai tsan ai kaw na, grai myit kaji karen ai hte, shanhte hkum shanhte n ging n dan dum ai hte, Madu Yesu Hkristu hpe hpyi nem ai a marang e, ndai manggang kap ai marai 10 mung, ndai manggang ana kaw na lawt wa lam re, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Nga jang matut na, naba kaba masum hpe anhte yu na jawm n-gun la ga, ngu ai shaloi gaw, naba kaba masum gaw, manggang ana shalawt hkrum ai ni kaw na anhte sharin la ra ai lam, sharin la lu ai lam ni, ndai grai ahkyak ai lam rai nga ai re. Ndai lahta na mabyin lam yan ni hpe anhte yu ai shaloi, dai ni anhte a sak hkrung lam a matu anhte sharin la ra lam law law rai nga ai. Naba kaji 1 hta Miriam a sak hkrung lam hpe yu ai shaloi, dai ni anhte ningbaw ningla ni, dai ni hpung a ningbaw ningla ni, dai ni anhte hpung masha ni, Karai Kasang a chyeju gaw anhte langai hte langai hkam la lu lam gaw n bung ai. Makau mi hpe arawng aya, nkau mi hpe ja gumhpraw, nkau mi hpe sutgan, amyu myu law htam ai chyeju jaw ai. Anhte nkau mi gaw hpa mung n lu ai, matsan mayan re, law law nga ai re. Rai timung, ndai Miriam a sak hkrung lam hku na anhte yu ai shaloi, Miriam gaw shawng daw de, ngai mung Karai Kasang jai lang hkam ai masha langai re, wuhpung wuhpawng hta ngai mung ningbaw ningla langai re ngu ai myit jasat rawng nna gumrawng wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe ndai manggang ana shakap ai. Rai timung, jahtum ai shi myit malai ai majaw, manggang ana kaw na lawt lu ai. Ndai hta anhte sharin la lu ai lam hta e, dai ni, anhte marai hkum ngau shagu hpe Karai Kasang a chyeju n bung ai jaw da sha n-ga, dai ni anhte galaw ra ai magam bungli mung langai hte langai n bung nga ga ai hku re. Dai hta e, dai ni anhte hpe Karai Kasang sha-ang da sai, shadun da sai, Karai Kasang matsun da sai magam bungli shara shagu hta e, anhte gaw gumrawng gumtawng myit n rawng ai sha, anhte yawng gaw Karai Kasang a shangun ma ni re, kadai mung kadai tinang ang ai shara kaw, tinang magam bungli hpe shakut ra ai, ngu myit jasat rawng nna, Karai Kasang a man hta e anhte shakut shaja sa wa ra nga ai, ndai lam hpe anhte sharin la ra nga ga ai. Kaji lahkawng hta e, Naman a mabyin hta yu ai shaloi mung, dai hte maren sha rai nga ai. Naman gaw mying kaba, hpyen du, arawng aya lu ai, ja gumhpraw law law lu ai. Shaloi shi grai myit tsaw, myit dap rawng wa. Dai ni anhte hpung masha ni mung kalang lang, anhte sutgan arawng aya law law lu wa shaloi, myit tsaw myit dap, shinggyim masha re ai majaw, myit tsaw myit dap anhte hta rawng wa chye na re. Rai timung, Naman a mabyin hpe anhte yu na sharin la ra lam nga ai. Myit hpe shagrit shanyem dat ai shaloi she, shi a manggang ana mai ai zawn, dai ni anhte ja gumhpraw sutgan arawng aya gade lu timung, shani shagu na sak hkrung lam hta e, Karai Kasang a man, dai ni anhte shinggyim masha a man hta, grai shagrit shanyem nna sak hkrung ai lam gaw grai ahkyak nga ai. Awng dang ai chyeju, sak hkrung lam de anhte sa wa lam mu rai nga ai, ngu lam hpe anhte sharin la ga, gun chyawm la ga, ngu na tsun mayu ai. Kaji masum hta gaw manggang kap ai masha langai a mabyin hpe anhte yu ai shaloi, ndai mung anhte sharin la na lam kaba langai rai nga. Ndai manggang kap ai masha langai gaw, Madu Yesu Hkristu a myit hpe shawng san yu ai. Madu Yesu Hkristu myit hta hkraw nga ai kun? Dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang kaw hpyi tik tik lu na sha ahkyak ai hku anhte kyu hpyi chye ni law law rai nga. Ya ndai manggang kap ai masha langai a lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a myit masin kaw shi hpe tsawra matsan dum ai myit rawng nga ai kun? Hkraw nga ai kun? Ngu ai hpe shi shawng san yu nna, ndai shi a manggang ana hpe shamai la lam hpe anhte yu ai shaloi, dai ni anhte a sak hkrung lam hta, Madu Yesu Hkristu kaw anhte, Karai Kasang kaw anhte kyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte shawng tam nna, hpyi ra ai magam bungli hpe shakut shaja ra ai, ngu lam hpe anhte sharin la mai nga ga ai hku re. Kaji mali hta e manggang kap ai marai shi a lam hpe yu ai shaloi mung, grai grit nyem ai hte masha law law hpe pyi n yu gwi, grai tsan ai kaw na, Madu Yesu hpe hput di dingnyawm rai nna, karum hpyi ai, grai shagrit ai hte karum hpyi ai majaw mai wa lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, anhte sharin la ra lam kaba ndai mung grai ahkyak nga ai. Dai ni Karai Kasang a man hta anhte gaw grai shagrit shanyem ai hte hpyi nyem ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a akyu hpyi nsen, anhte a ra ai lam hpe Karai Kasang gaw galaw ya nga ai Karai Kasang re ngu lam hpe anhte chyawm sharin gun la mai nga ga ai hku re. Ndai ga baw kaba masum hta e anhte n-gun la na lam law law anhte dai ni lu nga ga ai hku re. Dai majaw gaw, hpungdim hku nna tsun mayu ai lam hta e, dai ni na aten hta, anhte a mungdan, dai ni anhte Myen mungdan kata nga ai hpung masha ni, kamsham ai hpung masha ni, anhte law malawng gaw mung masa n pyaw ai. Mung masa n pyaw ai majaw gaw, anhte sut masa ni mung n hkrak ai, ja gumhpraw grai tam yak ai. Bai na me e, anhte ma ni hpaji hparat sharin achyin na matu, yak hkak ai ahkying aten, ja gumhpraw law law ma ai ahkying aten, madang tsaw ai hpaji ni hpe anhte maigan de chya hkra nna sharin la na matu mung, anhte malawng maga gaw n mai byin ai ahkying aten rai nga. Ja gumhpraw yak ai majaw, anhte asak naw ram ai ni, n sa ging ai de sa, n galaw ging ai galaw. Dai ni kanu kawa ni law law mung, tinang a kashu kasha hpe gara hku bau maka na, dai ni majan a majaw, shaning 12 ning, anhte hpung masha ni, amyu sha ni law law wa, tinang a mare buga hpe tawn kau da ra, law law nga ai. Hpa sutgan mung n lu mat re ai ni mung law law rai nga ai. Myen mungdan hku na anhte yu ai shaloi mung, dai hte maren sha rai nga ai. Nkau mi si hkrung si htan, dum masha nta masha ni n gum mat sai. Mi ru yawng hkyen hkrum nga ahkying aten rai nga. Rai timung, dai ni manggang masat laban ahkying aten hta e ngai hku na n-gun jaw lu, jahtum hku na ndai n-gun jaw mayu lam hta e, kaning re mayak, kaning re ai manghkang, ru yak ai tsinyam ni pru wa rai timung, manggang kap ai masha ni gaw masha jahpan kaw n lawm sai, yubak lu ai hku na masha ni jahpan kaw bang ai rai timung, ning re ai masha ni hpe pyi Karai Kasang gaw tsawra matsan dum la ai. Rai timung, anhte shagrit shanyem ai myit, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe tam ai myit, gumrawng gumtawng myit n rawng ai, ndai lam ni mung gaw grai ahkyak nga ai. Ning re ai myit jasat makam hte e, dai ni anhte sak hkrung hkawm sa wa ai shaloi, teng sha manggang kap ai ni hpe Karai Kasang shalawt la ai zawn, dai ni anhte yawng mung shalawt la hkrum ai ni tai na re. Dai ni anhte a dinghku ni galu kaba wa na re. Dai ni anhte a kashu kasha ni kunghpan galu kaba wa na re. Dai ni anhte a nawku hpung ni lani hte lani galu kaba wa nna, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai sasana magam bungli hta e ap nawng daw jau lu ni, anhte tai wa na re. Dai majaw gaw, ga baw hta e, Yehowa ra sharawng ai lam, ngu ai hte maren, dai ni anhte marai hkum ngau shagu gaw, Yehowa Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai masha ni tai nna, anhte shawng lam de sa wa nna, dai ni Karai Kasang a mungdan gaw gap ai lam hta e, amyu mungdan gaw gap ai lam hta e, anhte rau sha myit hkrum mang rum ai hte e, jawm shagu shaja sa wa ga law, ngu nna, mungga hte n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.